Evet. Haluk abi neredeyiz? Kulakkaya Alçakbel mevkii. Buranın ormanı dünyada çok nadir bulunan bir orman türü. Kazak, sen bunun tipolojik olarak farkına var mısın herhalde? Kesinlikle. What? Kaliforniya'da bulunan Sekoya ormanlarına benzettim. aynen sekoya ağaçlarının bunlar amcaoğlu. Bunlar AK Parti'de olanları, bunlar o yüzden çok da kısa boylu. Jurassic Park 7 burada çekilmiş arkadaşlar. Abi Allah'ım razı Allah'tan 2 tane yaptım zaten. 3. niyetim yoktu diye bıraktı orada. Bak burası da güzel. Burada fotoğraf çok güzel.